aku Vika. Hari ini aku mau unboxing barang dari Shopee. Ada 3, tapi ini udah aku buka semua. Tapi yang terakhir tadi, baru tadi ini, terus aku lihat videonya kok gelap. Aku pakai ini kok gelap gitu, terus kan aku beli ring light, langsung aku pakai. Terus yang tadi aku hapus videonya dan aku buat lagi ini. Langsung aja ke videonya. Ini yang pertama, aku beli HP second ya, ini HP-nya bukan baru, HP second. Ini udah aku buka. Ini bungkusnya yang ini, soalnya aku udah buka duluan karena penasaran kan HP-nya itu kayak apa, bener atau enggak gitu. Ini udah kan. Terus ini tuh dilapisi ini, jadi bukan yang kayak biasanya tapi kayak gini, jadi ini aman, nggak bakalan rusak, nggak bakalan pecah ya kan. Di situ ini bungkusannya kayak gini, ini kan. Tapi nggak tahu sih, aku pesennya itu iPhone 4 tapi dibungkusnya iPhone S. Ini habis itu biasa di sini tuh dapat casing HP-nya juga. Casing HP kayak gini, bonus ini. Casing HP ini lumayan tebel loh guys. Sama pelindungnya juga udah aku pakein. Biasa tempered glass juga. Dan ini HP-nya ada handsetnya juga, ada handsetnya, ada accessory-nya juga. Accessory-nya kayak gini. Kayak gini accessory-nya. Terus aku beli yang kayak gini di toko elektronik, di counter gitu, sancepin gini. Nih, bentar ya, aku kasih tahu HP-nya. Cara HP-nya itu putih bersih kayak gini. Ini iPhone 4 ya, jadul banget, jadulnya selangit. HP ini aku pilih yang warna putih, dan ini tuh RAM-nya 16 GB itu yang udah terbesar. Terus itu nggak ada yang 32, kalau ada ya aku beli yang 32. Nah ini biasa banyak gini. Tadinya itu masih bahasa apa itu namanya, bahasa Cina kan, ini dari luar negeri. Oh iya, nama tokonya aku kasih di sini ya, di sini. Oke, kalau kalian mau, tapi ini enggak rekomendasi banget sih, enggak rekomen banget buat aku. Kalau kalian cuma mau HP ngumpulin HP jadul gitu, ya rekomen banget sih.
Cuma aku itu kecewanya hanya karena kabelnya cas-casan itu nggak berfungsi banget, dan ternyata artinya rusak. Terus handsetnya juga, earphone-nya itu nggak bisa di sini, jadi cuman dapet HP kepala ini sama casing taper glass, udah sama HP, udah itu. Cas-casan sama handsetnya nggak bisa. Jadi kalau kalian cuma mau ngoleksi HP-HP jadul kayak gini, aku rekomen. Tapi kalau buat apa ya, buat kalau kalian nggak punya HP terus beli HP ini, nggak rekomen banget sih, soalnya ini susah download WA-nya juga. Ini aku juga udah mau menyerah nih, karena ini belum ada WA-nya ya. Ini belum ada WA-nya, cuman baru aku jailbreak. Itulah pokoknya jailbreak itu. Baru tadi aku jailbreak bisa, karena aku cari apa itu namanya, kabel satuan, dan itu susahnya minta ampun sampai aku frustasi tadi. Terus aku ke warnet langsung masang sendiri jailbreaknya. Dah itu aja. Kalau kalian mau lihat videonya kayak foto, video, kayak apa ini, volumenya atau apa isinya, nanti aku kasih videonya. Paket yang kedua, ini paket yang kedua ya. Oh iya, paket yang kedua adalah bungkusannya ini besar, ini ya, ini anunya plastiknya. Habis itu paketnya adalah nih casing atau apa sih, headcase apa nggak tahu, pokoknya ini. Aku suka K-pop, kalau kalian suka komen di bawah juga ya, biar kita bisa kenalan. Juga aku suka ini aku milih yang warna merah ya kan, buat iPhone-nya ini tuh. Nama tokonya apa sih di sini. Selanjutnya barang yang ketiga barangnya ini udah aku buka juga, tapi baru tadi aku bukanya ini ya kan. Terus dalamnya ada ini itu apa namanya, ring light tapi kecil. Videonya terpisah aja ya, aku kasih di selanjutnya. Ini videonya. Nah, video itu tadi review sama unboxing HP sama ring lightnya. Jangan lupa like, komen, sama subscribe ya di bawah di sini. Oke, sampai jumpa lagi ke video selanjutnya. Bye. K-popers kalian, kalau K-popers ya itulah, itu bisa komen di bawah ya, bisa kita berteman sesama K-popers dan kasih tahu fandom kalian apa aja. Oke, see you.